Дунейы адӕмон кӕфтыты сывӕллӕтты аивадон ансамбль «Сюрприз» сси конкурс «Рождественская Москва»-йы уӕлахиздзау. Ӕппӕтадӕмон фестиваль ацыд Мӕскуыйы. Уӕрӕсейы алы регионтӕй дзы архайдта 60 кафӕн къорды, 2 000 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕркастмӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр кафты. Хистӕр къорды архайынц 13 ӕмӕ 15 аздзыд чызджытӕ, кӕстӕр къорды та 11 ӕмӕ 12 аздзыдтӕ. Конкурсы архайын сын бантыст фарон цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рамбылдтой, уый руаджы. Уӕ зӕрдыл нын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, кафджыты къорд фарон сӕрды архайдта ӕркаст «Звуки и краски белых ночей», зӕгъгӕ, Петербурджы. Саккаг сын кодтой гран-при. Конкурсы кӕй бацархайдтам, уый нын ӕрбахаста ӕнцойдзинад. Федтам бирӕ курдиатджын кафаг къордты. Зӕрдӕ райы се хсӕн мах дӕр кӕй архайдтам, уый. Чызджытӕ кӕд тыхстысты, уӕддӕр сӕхи иттӕг хорз равдыстой.